Silisebe lezotshutshiso laseMpuma Koloni sizile apha kulo mhlangano wokuvulwa lolwaluko lwasehlotyeni ngo-2025-2026. Injongo yethu ubana sibe lapha ukubana sizofundisa, sizoxwayisa amakhankatha, iingcibi kunye nootitshala bezikolo zolwaluko kwiMpuma Koloni silapha kulo mhlaba wase-BCM. Apho sijolise khona, sijolise ekubeni ubana babe nolwazi oluphangaleleyo ngokwasemthethweni ukubana zintoni izinto ekufanele bezenzile njengamakhankatha, njengeengcibi, njengootishantloko bezikolo lolwaluso. Kanye kuthi bayazi ukubana xana bethe benza izinto ezophula umthetho, kulapho ke ngoku kuzawuthi badilishane nengalo yomthetho, kuba apho sikhoyo sisebenzisana noCOGTA ukubana silwe ulwaluko olunabakhwetha abathi basweleke ngenxa yento yobana kungabanjwa umthetho ezibhumeni zethu. Kulapho ke ngoku thina injongo yethu ukubana sifundise nangakumbi ngomthetho, sibaxwayisa ubana mabohlukane nokwenza izinto ezinxamnye nomthetho. Silisebe lozotshutshiso sibafundisa nento yobana mabasebenzisane nee-forums ezikhoyo ekuhlaleni, mabasebenzisane namapolisa, bavume ukubana bangene kwenziwe uhlolo lonke ngokwasemthethweni, because umthetho uvumela into yobana makujongwe emagumeni impilo yabantwana, kujongwe into yobana zonke iimpepha, iingcibi zizifumene before zenze umsebenzi ebakhwetheni, ebantwaneni. Nakanjalo neenesi, sithetha ke ngoku ngamakhankatha athi ajonge abantwana, bajonge ngononophelo begadile into yobana abenzi into enxamnye nomthetho. Kungoko ke silapha sipleja isapoti ukuncedisana nesebe lonke. Sisithi thina silisebe lozotshutshiso siyazinikezela into yobana siyasebenzisana nabo, siyabafundisa, sincedisana namapolisa ukubana apho kuthe kwabanjwa khona umntu sibanikeze sikwazi ubana sincedisane, sikwazi ufumana into yobana iikheyisi zethu esithi sizitshutshise ziikheyisi ezinobufakazi obupheleleyo. Enkosi.